Nanglitum aphan jangphong chodam. Avideo si nangpaklangji pu. Hala mane un ma sendal joklat. Ma ke, akevai lo. Akevai lo ko. Akevai lo. Oi. Hello guys, welcome back to my YouTube channel again. Arun Kre Singnar. Lasi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, kardom to Karbi Anglong. Pini avideo abangke mane nanglitum aphan jangphong chodam. Avideo si nangpaklangji pu, lasi non inglong alu bomlo, lakpik lo. Si laso video ke chingpeng juda nanglangdun noi. Nanglitum jongsi labangso channel kimi lang te subscribe non. Lasi guys, laso bangso avideo jongsi lang mesen pute like non. Nangli ning hang pute, nangli jirpi jirpo aphan share pin noi. Neliphan nangtum nang support po pusi ning chethelo. Si kadokave sitame laso video ke chingpeng juda nanglangdun noi. Pini kopilo kechodampo ke? Jangphong. Jangphong. Mane un ma sendal joklat. Sendal. Sendal joklat mane sendal nang jison mat tidi. Ino nang kal pinang ma. Tangte finally ho dak an direct ajangphong adim an le. Nangpaklangdam pinpo ajangphong arong along an. Dei. To tangte. Non abangke vangbom vangbom pen mane, ajangphong along nangle cheleng ke cha ho jangphong. Ho lake. Ho lake jangphong arong ta ho lake. Anpar ke na jangphong arong along alu dam nangpo. Akimi an check dam nangpo, jongsi akimi an ave pulote, pamen kangsi, mon 3 days pen pisi jangko nangchothu nangkokpo anpar ke. Chiri plun bana ji koi duplo. Guys, lasi to, non alu thu pame nang dei. Bang jo, angsong si nangkal lok lo bhai. Yo, anke non ke. Jangphong le, jangphong le, anke non ke. Oh, ingtui puan. Aru me. Yo, hala puji po tayo. Kadak damlok lo anke. Hala ke. Non abangke pate ronai lo, jangphong le. Adak na, apar te amphu vangpluji. Mo amphu vangplu te nangkarplung po mat pu, to. Akevai la. Ata akevai la. Ata akevai la. Ata akevai la. Sob akevai sai dela. Ma ke, akevai lo. Akevai lo ko. Akevai la. Oi. Tahu. Hala. Ethe abangke nijor pu lik tanglo. Anpar ke ethe abangke. Nesi likpo re. Yo. Lasi lik nangpo. Dei, kali. Tata, lik na. Ya. Ya, puni boko. Ya. Cheleng ke. Anpar jangphong ta lik tanglo. Anpar arum paklo cheleng ke. Arum paklo nang dei. Yahoo. Yo, yo. Guys. Pura adak laplo sitame ethe ta akimi an longle. Theni lo. Kile kang. Talo ning oi jina lo sitame jangphong cholong mo bon pi pusi ning mathalo anta. Lik tanglo anpar ke. Arong along pen kepon nangpo, hu kaprek adim si pamen kang nangpo. Seram, seram. Tak lam lo. Pamen kang nangpo anke. Ha. Pamen kang jo ladak si. Dak sum nangpo. Dak sum lote. Asap o men daprangpo anke. Dak sumpo. Ke bikang kokpo. Anpar ke dak sum nangpo. Abangke, jangphong kepamenji adim ke. Hosol duli lake. Dak alu bikangpo. Dei. Ya, dei. Ada bin. Ut khuju. Stay. Oke lah. Bikang susu. Oke. Ya, bikang susu. Bikang susu, bikang susu. Ya. Ya lake, ke bikang susu lo. Pare monit atum pu nai lat pes tame anke nangchininelo ke. La jangphong do ya do pu ke nangchininelo. Already pura choklap lo anke. Non 3 days, kalite non 4 days. Laso jangphong menpo. Anpar ke nangchon choklo anke. Lasi pini avideo ke la-an choklo. Non 4 days pen aphi akimi an chu-an nangpaklangpo. Dei. Pu ihong cheno. Alomo. 4 days kalite 3 days angbong si laso jangphong kecho akimi an nangpaklangpo.